Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Pak Ratno, panggilannya Pak No. Saya merawat burung cak ijo Putra Zaki. Alhamdulillah telah meraih prestasi di luar kota, di dalam kota selama ini. Cak ijo Putra Zaki yang dirawat di rumah saya, kalau pagi tak keluarke buka kojong, jam 7, setengah jam kena panas sudah mandiin, habis mandi tak kasih jangkrik buah, itu buat hariannya aja. Kalau masalah pengumbaran burung cucak hijau itu harus burung sehat, betul-betul sehat. Masalahnya itu kan buat pernafasan burung juga. Masalah di nantinya kan kalau di lomba-lomba kan butuh pernafasan. Dan kalau masalah umbaran itu paling enggak kalau saya pakai umbaran 1 jam sampai 2 jam. Pengumbaran cucak hijau yang paling bagus itu harusnya dari jam 7 pagi sampai jam 11 siang. Tapi kalau burung itu kebanyakan kan ada karakternya sendiri-sendiri. Dan juga burung itu ada yang bisa minta diumbar dan juga ada yang juga susah diumbar. Burung mandi itu tak taruh sekalian tempat mandi ini di dalam umbaran juga. Masalahnya biar bebas leluasa seperti di alamnya. Persiapan buat lomba kurang 2 hari udah tak siapke. Malamnya tak kasih jangkrik full sampai dia ndak muntah lah ibaratnya. Lah besoknya tak mandiin, tak kasih lagi sebanyak mungkin menjelang hari hane. Lah itu tak standar kayak biasa, tak kasih minum, ada minuman vitamin. Setelah itu sampai di lapangan juga tak kasih jangkrik lagi biar tambah tenaga nih. Gitu. Perawatan burung setelah lomba, habis lomba tetap dimandiin, habis main mandi tetap mandi, dan jangkrik tak kasih biasa buat harian 2 atau 3 udah kayak gitu. Setelah itu burung tak angin-anginkan, masukkan lagi, tak kojong lagi biar tenang dan tidak terlalu capek burung itu selama habis lomba. Saya membagi tips burung cucak hijau, milih yang bagus dan ciri khas burung yang baik buat nanti ini buat lomba apa gimana lah istilahnya. Itu ciri-cirinya cucuk itu agak panjang dan agak melengkung, dan juga matanya agak lebar, dan juga lagi kepalanya kalau bisa agak nyongos sedikit. Nah itu, dan juga kakinya agak panjang. Itu insya Allah burung itu nanti nih kalau bisa itu bisa buat lomba. Masalahnya cucak hijau itu enggak sembarang milih burung cucak hijau yang berkualitas apa gimana. Masalahnya kalau asal beli, asal apalah itu hasilnya bahkan tidak memungkinkan. Spek-spek cucak hijau kalau buat pemula, kalau bisa satu, kalau ingin beli terutama satu, kalau bisa disebul itu dadane. Kalau dia memang buka cucuk agak buka itu berarti cucak hijau itu birahi. Kalau cucak hijau, ciri-ciri burung yang sehat itu dilihat dari tingkah burung cucak hijau sendiri. Kalau agak giras biasanya kan agak sehat, kalau udah ngelentruk apa gimana itu kurang sehat. Lah masalah jantan atau perempuan dilihat dari lehernya. Kalau lehernya enggak hitam berarti itu cucak hijau betina, kalau hitam jantan. Dan juga dilihat dari sisi matanya, pelengger mata kan agak kuning itu betina, kalau hitam jantan. Selama aku ngerawat burung punya tim Putra Zaki dari tahun 2013 sampai sekarang, itu yang paling nonjol ada 3. Satu yang namanya Rambo, dan yang kedua namanya Pitbull, dan yang ketiga Bomber. Selama burung 3 itu dipegang saya, yang paling nonjol itu yang namanya Pitbull. Itu volumenya lebih dari burung hijau lain.
Masalahnya dia juga prestasinya juga di luar kota, di Jogja, di Purwokerto, bahkan di Pekalongan pernah menjuarai 1 terus yang namanya Pitbull. Setelah itu Pitbull meninggal. Selama sampai hari ini berarti sudah 1 tahun tak ganti lagi yang namanya Bomber juga sama prestasinya sama Pitbull, juga pernah prestasi di luar kota dan di Pekalongan. Oke pemirsa, 30 menit sudah kita berjumpa di Kumpul Kicau. Begitulah cara perawatan untuk burung rujak hijau di tempatnya Putra Zaki. Terima kasih Pak atas informasinya. Saya tak pamit dulu. Saya akan melanjutkan perjalanannya lagi. Terima kasih Mas. Jangan lupa tonton terus Kumpul Kicau bersama saya Benung Wulung, tetap di tweet. Assalamualaikum.